Lungsau tein zinglei zong nan vun ngai i chun hnu zongah zingka i a rami nan dihlak in ka van hmuh ṭhan hna i lunglawmhnak tampi ka ngei. Chun hnu ah hin Daniel cauk cawnnak kha Daniel cauk kan zoh lai tiah ka ti i kan zoh hlan deuh te ah biahmaiṭhi bantukin kan chim ciami he vun pehtlaihter i cun kan vun zoh lai i kan lim lo si le zan ah kan peh ṭhan te lai tiin ka ruat i Daniel kha nan lung ah van i chiah cio ding ah sawm kaan duh hna. I vun peh ka duhmi cu hi ṭhithruainak Khrihfabu chung i kan i ṭhithruainak ah hin a phunphun in um i mah cucu ṭhithruainak zong cu a chim ning le kan i lak ning zong kha phunphun in um i kan chimmi hi cu khi theory deuh an si. A taktak i kan tonmi le kanmah zong nih kan tuah tawnmi hi aa dannak zong um kho men i caan caan ah cun theory a si le si lo zong kha tuak lem loin kan hei tuahmi kha kan tuah ko i khi khin kanmah hruai in kan i hruai ko i atu bantukin cawnpiaknak ah hin i tinhmi pakhat cu zei bantuk a si theng zong kan hngalh lo i kan tuahmi kha aw hihi mifim nih an chimmi le theory le ruahnak he an chuakmi pei si hi ti mei ah pehtonh i kan tuah tawnmi kha sullam ngei deuh i kan tuah khawhnak dingah bawmtu siseh ti duhnak caah khin atu bantuk in cawnpiaknak a tinhmi pakhat a si. Hi cucaah cun kan chim tikah hin hi a theory deuh kha kan chim tawn tikah kan tuah tawnmi he pehtonh zia kha kanmah a ngaitu zong nih vun thiam khawh ve ding khi biapi. Cun a chimtu nih kan chim tikah kannih kan thinlung mi hi kan hei chim i cun kanmah i kan i tinhmi le kan lungchung ning kha kan chim tikah Khrihfabu in an tonmi Khrihfabu sining he aa dang pipi zong si kho. I cucaah cun biahalnak ngeih hi a ṭha ngaimi a si. Kan chimmi he amah pehtlai theng lo ti ruah loin cun a dangpi a si ti ruah loin Khrihfabu ah pumpak cun Khrihfabu chung i nangmah na ruah na hmuh ning tahchunh in kan naupa hal bantuk khan Khrihfabu cu ka ti lo tiah ti ko bu ah khan Khrihfabu kha a pehtlaimi ṭhiamṭhiam khan si. Kha bantukin biahalnak ngeih li biaruahnak ngeih kha kanmah ca zong ah hin cawnpiak ti tikah kanmah nih kan hngalh i kan hngalhmi kha kan tuah i kan kan in chimh hna ti kha si loin hiti kap nih kan i ṭhathnempi ding khi biapi ngai mi si. Ima cucaah cun biahal ding kha i sum tuk lem hlah ti kan duh hna i nan halmi paoh kha kan leh khawh dih hna lai ti zong si fawn lo. Ka hngalh lomi tampi um ko lai. Bible chung si zongah cun a dangdang si zongah ka hngalh lomi kha cu ka hngal lo tiah ka ti ko lai i ka hngalhmi ruahnak chim awk um si le kan chim ve ko lai. Kan caan a kal deuh caah vun telh ka duhmi pakhat cu Khrihfabu chung kan i ṭhithruainak ah hin hruaitu ca le cun kan dihlak in hruaitu kan si tiah ka ti caah thil pali hngalh awk a ummi um. Hi cucu ṭial tu cu kan ṭial duh lai lo maw tiah caan a kal pah i thil pali um i cucu thil pali cu kan ṭuanmi rian kha zeitindah kan ṭuan timi biahalnak in kan thawk i kan hei ṭuan tikah zeitindah kan ṭuan timi thil pathum silole pahnih in a kal. Ima cucu pakhatnak cu Mirang holh in descriptive tiah an ti i thil a cangmi khi a can ning te i va hmuh, va langhter, va cuanh khi chim duhmi a si. Tahchunhnak kan chim a si si ahcun Khrihfabu chungah mino lakah an i ṭhithruainak ah praise and worship hla zong an cawng kho theng lo ti ti khi va si seh law tahchunhnak mu. A khoi ah zong an sa kho lo ti bantuk khi va si seh law. Asilole mino chairman kan thimmi meeting te hna zongah a chuak lo. Mino cawlcanghnak zongah aa tel kho theng lo ti khi si lo tahchunhnak. Mah cucu a langmi thil a hung langmi cu descriptive tiah Mirang nih an ti. Laiholh cun fianter nak lawnglawng cu kan hei tuah biafang kan ngeih lo caah kan tuah khawhmi a si. Mah cucu biahalnak ngeih tikah zeidah a cang timi what is going on timi biahalnak hi hmasa bik ah kan ngeih zungzal awk si ti an ti. Ṭhithruainak ah hin pastor kan si zong Khrihfa upa kan si zongah mino nubu kan si zongah kan Khrihfabu ah hin mino lakah Khrihfa upa lakah nubu lakah Khrihfabu chungah hin zeidah cang what is going on timi biahalnak hi kan ngeih zungzal awk si. Hi cucu mino cu tahchunhnak ah pek i Khrihfabu in hei ti usih law Khrihfabu chungah hin nuhmei ngakṭah um maw, santlai lo rianṭuan awk ngei lomi an um maw, mawhhau mi an um maw, inn lei ah Kawlram lei ah chungkhat a zaw fakmi an um maw ti bantuk i theihpiak thil a cangmi va theih va hmuhpiak kha a pakhatnak ah hin a biapi ngaingai ti si. Ima cucu kan chim ciami he vun pehtlaihter ka duhmi cu Pathian kan dawtnak silole Pathian nih a kan dawtnak kha a tingcomi kan si tikah Pathian he kan i pehtlaihnak vertical le horizontal tiah an ti. A tung i kan i pehtlaihnak kha a phei lei kan minung hawi innpa chakthlang kan u kan nau Khrihfabu chung i a ummi he kan i pehtlaihnak ah khin a langmi a si. Cucaah cu Pathian kan dawtnak le minung kan dawt i an zawn kan ruah hnanak cu aa peh zungzal awk le aa ton zungzal awk a si i cu ti i zeidah a cang timi descriptive hmanthlak a cuan khawhnak ding caah cu biahalnak what is going on timi hngalh khawhnak ding caah Bible chung bantukin tahchunhnak pakhat pekmi cu biafang pakhat hmanmi cu priestly listening tiah an ti Mirang holh in. Mirang holh cu hlan pah lengmang ko si mu. Priestly listening timi cu zing zong ah khan mi an bia va ngaih piak kan ti tikah thazaang chuah hau, effort chuah a hau. Kan thinlung chung i a va lut ding tiang in mi an sining va hmuh piak, va ngaih piak, va hngalh piak khawhnak ding caah ṭha tein ngaih a hau ti si. Mah cucu tlangbawi nih minung i an harnak le an sinak kha Pathian sin i a hei chimphuan khawhnak ding caah hleidonh piak khotu a sinak ding caah a mi i an sining kha ṭha tein a hngalh i a ngaih a hau ti si. Cucu priestly listening tiah an ti. Bible chung i tahchunhnak pakhat vun lak ka duhmi um i Nehemiah Nehemiah a ngan pahnih chung kha a si. Nehemiah tuanbia tiah ti ko seh tlangpi. A ngan pahnih chungah khin kan hmuhmi cu an miphun Israel mi an harnak le an temhtuarnak te hna kha a hngalh. Mah cucu a ing kho lo. Mah kha kha bantuk a va hngalh khawh kha Pathian nih zeitluk in dah a dawt i siangpahrang inn tangah zeihmanh lungretheihnak um loin khati a ṭhu a dirmi a si ko ruah a miphun hawi an harnak kha a tuar kho lo. Pathian a dawtnak kha a miphun hawi zawnruahnak ah a baitlai colh. Hi mah cucu Khrihfabu chung i ṭhithruainak ah hin i ṭhithruainak hi hi theory pakhat ah chimmi a si. Zeidah a cang timi hngalh khawh. Cucu pastor i kan rian ah hin rian ngan taktak a si. Pastor ca in kan chim si si ahcun Jesuh Khrih nih Johan thawngṭha ngan pahra chungah khin keimah cu tuukhal ṭha ka si tiah a chim khi. Mah khi khi ah khin ka tuu kha ka hngalh hna i ka tuu zong nih ka aw kha an theih. Ka tuu nih an ka hngalh, ka tuu kha ka hngalh ti a si. Cucu tuukhal nih a tuu kha ṭha te i an sining a hngalh khawhnak ding caah an harnak a si zongah an fawinak a si zongah khakhati priestly listening timi an sining va ngeihpiak kha thazaang a chuah tikah hngalh khawh a si. Ima cucu minung kan i pehtlaihnak ah hin nu le va i pehtlaihnak hmanh ah khati i hngalhthiam piak Kan bia i ngaihpiak hi an ti ngaingai a si. Khrihfabu chung i pastor le member cu chim lo nu le va karlak hmanh ah biapi ngaingai a si. Nu le va he kan i naih ngai nain kan sining taktak i hngalh le kan harnak le kan intuarnak, kan ngaihchiat, kan mitthli tlak, kan i lawmhnak va i hngalhpiak hi a caan caan a har ngai cu. Vai thi sai ni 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 away ti ni ti mu. Anai te kan um na hat ti kan um caan tam dim cu thil dang deuh so te a dang dang a vai pe te sin cu kong zong cu van sim ṭhan kan i zuam te lai. A pahnihnak zei a si kan ti si ahcun interpretive tiah an ti. Interpretive task tiah an ti. Biahalnak ummi cu ti si ahcun Khrihfabu chungah sifak santlai lo maw, mizaw midam lo maw, asilole zeidang zeidang lei ah lungretheihnak, harnak a tongmi an um a si si ahcun descriptive tiah kan ti. Zei ruang ah dah cu thil cu a can? Zei ruang ah dah an zawt? Zei ruang ah dah an lungre a theih? Zei ruang ah dah rianṭuan awk an ngeih lo? Zei ruang ah dah an i sik? Zei ruang ah dah timi why is this going on timi biahalnak a um ti si. Ima cucu a step pahnihnak te kan ti lai fawinak kan chim si ahcun kanmah pumpak zong in kan tonmi thil harnak si zongah zei bantuk si zongah kan ton tikah zei zei ruang ah dah hi thil hi ka ton, zei ruang ah dah hi thil hi a cang timi khi biahalnak hi kan ngeih awk ah biapi ti si. Mah cucu sagely wisdom tiah an ti i a sullam zei a si kan ti si ahcun thil kan tonmi kha hiti hei zoh sawsawh i a liam sawsawh men ding ah ruah si loin zei ruang ah dah hi thil hi ton? Pathian duhnak zeidah a si? Pathian nih a ka hmuhsak duhmi a um maw? Ti ṭha te khul khuaruat i lungfim tein biakhiahnak si lo lungfim tein khuaruah kha a step pahnihnak ah langhtermi cu si. Mah cucu Nehemiah a tuanbia tikah a pahnih a hme hlei sarih hrawng kan rel tikah khin zeidah ka tuah lai si lo hi hi zei ruang ah dah hi thil hi a can? Ka miphun hi zeicah an tuk in harnak an tuar i zeidah zei ruang ah dah hi thil hi a can ti kha Nehemiah nih a ruah. A pathumnak cu normative tiah normative task tiah an ti i zeidah a si kan ti si ahcun zei ruang ah dah a can timi biahalnak a hal dih hnuah a pathumnak cu zeiti khin dah va cang sehlaw a si awk a si timi what ought to be going on timi biahalnak ngeih a hau ti si. Mah cucu Mirang holh in prophetic discernment tiah an ti i prophet nih kha bantuk thil kongah bia a chim i biakhiahnak a tuah bantuk a si. Zahan zan ah khan prophet phun hnih um tiah ka chim. Prophet phunkhat cu hmailei ah zeidah a cang lai timi Pathian sinin biaphuan kha minung sinah a chimtu foreteller timi hmailei kong a chim chungtu an si. Prophet timi hi a sullam a thuk ngaingai i kanmah lungchuak sawsawh kan hei chimmi khi si loin Pathian nih zeiti maw i Bible hmun kan chim cu Pathian nih langhnak asilole Pathian nih a chimhmi hna a chim phuangtu khan si. Prophet a phun hnihnak cu kan pawngkam ah thil a cangmi hi thil hi cu ningcang a si lo, thil dawh a si lo ti a cangmi kha remh khawhnak ding caah zeihmanh mithmai zoh loin ralṭha te thil a cangmi a can ning i a chim ngamtu kha foreteller ti an ti hna, prophet phunkhat. Mah cu cahan zong ka chim cang i prophet Isaiah te hna hmailei kong an chim bantukin an mah an pawngkam i thil a cangmi kong ah ṭha tein ralṭha tein an chim. Prophet Jeremiah te hna, cun Micah te hna, Amos te hna, Amos a ngan panga hme 24 te hna, Micah paruk, Job, Hosea te hna khi prophet tampi hi foreteller timi an pawngah zei thil dah cang. Judah mi hruaitu pawl nih mipi an nam neh hna ning le ningcang lo rian an ṭuannak te hna Jesuh Khrih nunnak zoh tikah foreteller timi prophet Farasi pawl i an thinlung a depdemi an thinlung te hna zeihmanh an mithmai zoh loin Mi depde nan si tiah a chim lengmang mi khi fortune timi prophet phunkhat prophet bia a chimmi a si. Zeidah a can awk a si, zeitin dah hi thil a cang awk a si timi a si. Nehemiah khi a ngan pahnih kan rel ti kua kan phak tikah cu kong cu vun chim vun hmuh khawh a si. Hika zawn a chim duhmi cu Pathian nih zeidah a kan fial duh i Pathian nih hin zei hi dah a kan duhpiakmi a si timi hngalh a biapi ngaingai. Cun ruah lengmang kha a biapi. A palinak cu pragmatic task tiah an ti i cucu zingka zong ah kan chimmi servant leadership timi ti si ahcun hi tihin cang seh tiah kan ti tikah minung pakhat kan si ahcun pastor dirhmun ka si cun ti cun zeidah ka tuah awk a si? Cucu ka tuah tikah zei bantuk lungput in dah ka tuah awk a si ti kha a si. Pumpak dirhmun in kan chim a si si ahcun Khrihfabu chungah tah mino le kap ah chambaunak um maw, Sunday school ah chambaunak um maw, a tlamtling lomi um maw, harnak a tongmi um maw, lungretheimi ngaihchiami um maw, kha bantuk thil Khrihfabu chungah a phunphun kan ton tikah pastor nih a tuah ko lai, Khrihfa pa nih an tuah ko lai, mino upa nih an tuah lai, nubu upa nih an tuah lai ti bantuk in upa upa ti hruaitu ṭuanvo i va chiah sawsawh midang nih an tuah ko lai ti kha si loin keimah nih tah cu bantuk cu zeitindah ka tuah ve lai, kaa pumpek ve lai. Nehemiah a ngan pathum kan hei phak tikah khin Nehemiah i a miphun ca i rian a ṭuannak le a rawkmi Jerusalem vanpang an remhnak te hna le kha kong kha Nehemiah caah khin kan hmuhmi a si. Cucu Bible chung i tahchunhnak phunkhat a si. Servant leadership. Kan ṭuan tikah, kan i pumpek tikah kha hika i thil a cangmi, aa dawh lomi, aa rem lomi, cun a dam lomi, a mui a chiami kha a dammi, a mui aa dawhmi, aa remmi a si khawhnak ding caah kanmah pumpak cio nih zeitindah kan tuah awk a si ti khi hika zawn ah chim duhmi a si. Cu i hruainak kut tlaih kan ti hnga maw, tlaih biahalnak pali cu pumpak cio nih pastor nih Khrihfa upa nih hin kan ngeih khawh zungzal dingah a biapi ngaimi a si. Cucu thlasia a herh ngaimi pakhat a si. Cun cuti i kan i pumpek tikah kha servant leadership timi zingka zongah kan chimmi midang ca i ṭhatnak, midang ca i pumpak pek tikah kan philh lo dingmi cu kanmah min ṭhatnak, kanmah min langhnak, ah anih cu aa pumpe, anih cu thla a cam, ah anih cu kan bochan ti mi nih rak thangṭhat awk ding fangfang a si awk kha si lo. Cu zong cu thil thar a si lo. Caan tampi cu kan i hngalh lo karah kan i hngalh lo karah Khrihfabu chung i kan i pumpek tikah khin midang nih rak thangṭhat awk le midang nih rak chim thiam awk ah khin kan i pumpek tawn. A lenglang caan kan i pumpek tawn. Jesuh Khrih nih thlacamnak kong te hna, rawl ulhnak kong te hna Matthai ah kan paruk pasarih ah a kan cawn paruk a kan cawnpiak mi ah khin thil nan tuah tikah thla nan cam tikah midang nih anih cu thla a cam ee tiah rak thangṭhat awk ca a lenglang caah khin va cam hlah. Midang hmuh awk caah khin va cam hlah. A thli te in nan tuahmi a hmutu Pathian nih nan caah vancung khua laksawng an chiahpiak hna ti kha va hngal u a ti bantuk khi si. Cucu pumpeknak hika i thil a cangmi a hme si zongah a ngan a si zongah thil a dawh lomi a rem lomi aa dawhnak ding a remnak ding ca i kan i pumpek kan ti tikah kanmah min langhnak ca sawsawh a si lo kan i ralrin zungzal awk a si. Hruaitu caah hin cucu tukforhnak nganpi pakhat a si. Hruaitu kan ti tik pumpak ca zongah a si minung pumpak kan ca hruaitu ca a bik in pastor te Khrihfa upa ti hruaitu dirhmun a dirmi caah hin thil ṭha kan tuah tikah kan caah tukforhnak hneksaknak sualnak le a kan tlukpitu lila an si kho. Cucaah cun cucu ralrin ralrin ding cu Bible nih hin a kan cawnpiakmi le kan Pathian zong nih a kan duhpiakmi a si zungzal. I cu he pehtlai cun minung kan nunnak hruaitu, minung pumpak si zong hruaitu kan nunnak ah hin thil pahnih Thil pahnih karlak ah silole thil pahnih ahhin pakhat chingchan ah kan dirhmun a um tawn nak a langmi a um. I cucu pakhat cu i ṭhithruainak kongah transformational leadership tiah an ti. A dang pakhat cu transactional leadership tiah an ti. Transformational leadership kan timi cu mi thinlung a thleng khotu, mi nun a thleng khotu, mi an khuaruahnak a thleng khotu, mi lung a thawhtertu, mi kha ṭhatnak lei i lam a hmuhsaktu le a ṭhanchotertu hruaitu hruainak phun kha transformational leadership tiah kan ti. Phundang kan chim ahcun transformational leader kan timi cu bantukin mi a ṭhawnter, a damtertu le mi ṭhatnak ca i mi a hruaitu nih hin anmah zawn kha tam tuk in an i ruat lo. Cucu Jesuh Khrih nunnak ah kan hmuhmi cu si. Filipi a ngan pahnih kan chim lengmangmi cu si. Mark ngan pahra chung Jesuh Khrih a zultu pawl sin a cahtak mi hna na mi fapa hi midang nih rian ṭuan piakmi si awk ka ra lo, midang rian ṭuan piaktu si awkah ka ra tiah a ti bantuk khi a si. Mi nun va thlen kha an i zuam. Transactional leadership timi cu ana bikin Kawl holh Lai holh in kan vun kawl tawn hna lai. Kawl holh in a value timi a si. A value ti si. Lai holh zei kan ti hnga? Aa dawh bik in. A value timi nih khin a langhtermi cu kanmah kanmah zawn deuh kha kan i ruat. Mah tanghuih, mah tanghuih si, mah tanghuih i hruainak phun a si. Transactional timi nih zeidah a chim ti cun hruaitu pakhat nih si mi pakhat khat nih a dang pakhat kha a hei ve ah tha a pek a si zongah silole thil pakhat khat bia pakhat khat a hei chim si zongah tahchunhnak ah thil pakhat kan tuahpiak lai i keimah ca thil na ka tuahpiak ding lai ti si i a ka tuahpiak dingmi kha ka lung a tlin lo ruangah ka tuahpiak lai. Cucu politics ah hin kan duhmi si nai ngai ah ke me sui tikah atu zong America zong si mu, Kawlram zong si ko cu mu, me sui tikah kanmah nan kan me nan kan pek si ahcun lam kan in serpiak hna lai an ti, siang kan in sakpiak hna lai an ti, cucu kan in tuahpiak hna lai an ti, an mei ah me an pek tak ti hna i mei ah khi dirhmun an vun ngeih tak tikah an tuahpiak mi hna zazat, tuahpiak mi hna zazat si khakha a pe yu pawl kha transactional leadership tiah an ti. Khrihfabu chungah hin kan i hngat lo karah a pe yu timi mah tanghuih leadership hi hmuh tawn lengmang a si. Pastor te hrimhrim zong kan i hngat lo karah, kan i ralrin lo karah thil pakhat kan tuah tikah, tahchunhnak ah America hin mi tampi hi holh thiam lo le mei ah ca thiam lo deuh, Mirang ca mu kan si tikah cun aa manh lo ngai mi kan si tikah he zung lei appointment ti le a herhmi phone chawnh ti bantuk ah pastor te hi nan kan bochan, nan kan bochan, pastor te nan kan auh, pastor te nih khan appointment kan in zulh hna, holh kan in leh piak hna, phone kan in chawnh piak hna tikah kanmah nih hin zeipaoh te kan tuah khawh dih silole kha kan in tuah piak mi hna ruangah khan thil pakhat khat nangmah sin khan kan orh tawn ve. Cucu kan i hngalh lo karah cu ve bantukin hruaitu pastor lawng si loin hruaitu nih hin midang kan va bawmh hna tikah, midang caah thil kan va tuahpiak tikah, aw an i ṭhathnempi asilole an ṭhannak ding caah, an i ṭhathnempinak ding caah ti i lunghmuih kha si loin midang sin khan upatnak maw, thangṭhatnak maw kan orh caan a um tawn, kan hngalh lo karah. Baibal nih a kan cawnpiakmi le Jesuh Khrih ralrin a kan pek lengmangmi cu cu tukforhnak chung asilole cu bantuk sualnak hneksaknak, sualnak lei aan tlukpitu hna ahcun nan i foih nakhnga lo, nan tluk nakhnga lo i ralring u tiah a kan ti lengmangmi a si. Ima cucu zumtu kan nunnak ah hin zingka zongah ka chim cang bantukin Khrihfabu chungah hin Anih cu thlacam a ṭhawng he, anih cu rawl a ul he, anih cu aa pumpe tiah kan ti tikah khin kan i ralrin lo karah spiritual pride tiah an ti. Thlarau in i uahnak khi a chuak. Thlarau lei i uah hi ṭihnung ngai a si. Thlarau lei i uah si hi ṭihnung ngai a si. I cucu kan i ralrinnak ding caah Bible zong nih cu Jesuh Khrih nih ralrin a kan pek lengmangmi le a kan chimh lengmangmi cu midang sinin thangṭhatnak va hmuh le mithmai va hmuh te hna khi i ralrin awk a si tiah kan hmuhmi a si. I cucu khi i ṭhithruainak he pehtlai in a si. Mah cu transactional leadership tiah kan timi cu hi kong hi tam deuh zong hi chim ding le khi mino deuh sin zongah chim ding ah seher ngaimi khi si. Mirang holh a dang pakhat ummi cu heroic leadership timi um. Hero leadership timi. Hero kan timi hna cu a ralṭhami, a fawinak in a ralṭhami tiah kan ti hna. Asinain heroic leadership timi nih a chim duhmi a si kan ti si ahcun hruaitu silole mi pakhat nih midang nih an tuah khawh lomi ka tuah khawh hei ti khi khi lungput khi heroic leadership timi a si. A ṭhawnnak lei a ṭhatnak lei zoh si si ahcun a ṭhatnak kha um natein kan i lak thiam lo i midang nih an ti khawh lomi kha keimah nih ka ti khawh, ka tuah khawh, ka thiam. Midang nih an hngalh lomi kha ka hngalh. Midang nih an tuah khawh lomi ka tuah khawh timi lungput kan ngeih tikah i uahnak lungput a chuak kho. Cucaah cun a Khrihfabu hi keimah lo cun zeidah an lawh lai? Keimah chairman ka ṭuan lo ahcun khuazei lam dah an panh lai? Keimah pastor ka um lo ahcun pastor zeitindah khuazei ka dah pastor cu an hmuh khawh hlei ti lai? Keimah nakin a ṭha deuhmi pastor lei khuazei dah an hmuh lai ti phun in keimah lo cun an si kho lai lo, an rawk lai ti phun in kan ruah tikah khin kan lungput a dam lo, kan lungput a zaw i cucu kan i ralrin awk ding caah a biapi ngaingaimi a si. Pathum tiang kan ti te. Biahmaiṭhi sau lo kan chim lo. I Daniel chungah kan vun luh nak ding caah cu he a vun i pehtlaimi zahan zan i Bible ca kan relmi Pathian mui kan in sermi kan si timi hi tutan ah khi kan i tlaihmi siseh ti zong in ka ti Khrihfabu tlangtar sinin vawlei ceunak nan si timi aa tlaimi si hi. Pathian nih amah mui keng in a kan sermi kan sinak ah hin man ngeimi kan sinak a lang. Mah cucu Mirang holh pakhat in hlan ta usih self value tiah an ti. Pumpak kan sinak in man ngeimi kan si. Cucu Pea human rights tiah an ti lengmangmi minung nih pumpak i kan covo tiah ti lengmangmi Pathian nih a hramthawk te a ho paoh sin aa buaktlak a kan pekmi tiah ti lengmang value timi man ngeimi kan sinak kha Pathian mui kan sermi kan sinak ah aa hngatmi a si. Nikum i CBCUSA Youth Conference ah khan a kai khomi mino nan um ma nan mah chung nan mino kai mi um ma? Na kai kho lo te. An kai khawh lo si ahcun zalong deuh tein chim khawh si lai. Cu kha kan rak chim bal mi a um. Mah cucu self value timi Pathian nih a mui ke a kan sermi kan sinak ah hin man ngeimi kan si ti kan i hngalh khi minung kan sinak ah sullam a ngeimi man ngeimi kan sinak cu si. Hi mah cu te cu a hram a tawh a si i pumpak kan nunnak kan i ṭhithruainak biakhiahnak kan ngeihnak decision kan timi biakhiahnak kan ngeihnak le Khrihfabu chung i kan i hruainak Khrihfa upa pastor le kan dihlak nih biakhiahnak kan ngeihmi ah hin a biapi ngaingaimi an si. I cucaah cun biapi a simi zei a si kan ti si ahcun mah cucu man ngeimi kan sinak i hngalh cu Mirang Mirang holh pakhat in hlan ṭhan lai te differentiation of self tiah an ti. Silole self differentiation an ti. Keimah hi man ngeimi ka si ti i hngalh khi si. Mah cucu Biakam Thar ah Paul holh in kan chim si ahcun Jesuh Khrih a thisen in cawkmi nan si a kan timi khi si. Keimah hi Jesuh Khrih thisen in cawkmi ka si, man ngeimi ka si tiah hihi ka pum hi ka sining hi Pathian nih man ngei in a ka sermi ka si ti i khat khi differentiation of self tiah an ti. I cucaah cun Paul bia ṭhiamṭhiam kan chim a si si cun zingka zongah chikkhatte kan vun langhter i nan pum hi Pathian biakinn a si hi philh hlah u tiah a timi kha Pathian biakinn nan si tiah a timi kha si. A thianghlimmi, man a ngeimi, a sawhsawh i vaivuanhter sawsawh le va hrawh sawsawh ding men a si lomi. Sullam ngei taktak in ṭhahnem santlai in kan pum hrimhrim i kan sining hi hman ding ah a biapimi a si ti khi hika zawn ah chim duhmi a si. Hi ma cucu man ngeimi kan sinak cu kha Bible chungah chikkhat te kan vun lut lai i Genesis ngan pathum chungah Adam le Evi nih khan an hrawh. Mah cucu man ngeimi kan sinak nihin ah nangmah le keimah zong nih kan hrawh lengmangmi nifate kan i ralrin awk lengmang a simi kan vun ruah ding ah ka duhmi a si. A ngan pathum kha kan rel a si si ahcun Bawipa Pathian nih a sermi saram hna lakah rul hi a zer bik. Rul nih cun minu kha a thawh i, dum chung i a ummi thingthei hi a zeihmanh nan ei lai lo tiah Pathian nih aan ti taktak hna maw tiah a hal a ti. Pathian nih aan ti taktak hna maw ei? A si taktak maw ei ti khi si. Pathian nih a chim taktak maw timi bia a pakhatnak biahalnak a si. Cu tikah Evi nih nu nih cun dum laifang i a ummi thingthei khi dah ti lo cu dum chung i a ummi thingthei vialte hi a zei paoh kan ei khawh ko hna tiah a leh. Pathian nih khi thing khi cu a tlai nan ei lai lo, a tawngh zong nan tawng lai lo, nan tawngh ahcun nan thi lai a kan ti tiah a ti. Bible study a si lo caah a biafang a dikthliar in kalnak caan kan ngei lo i ka chim duhmi cu Pathian nih a ti silole Pathian nih a ti maw timi biahalnak hi kan nunnak ah nifate kan ton zungzalmi bia biahalnak a si. Hi cucu kan thinlung van i chiah hna usih law rul nih cun tiah a ti. Cucu a hmaan lo, nan thi lai lo. Pathian nih cu bantuk in a ti cu, kha thingthei nan ei ahcun nan ei cangka in amah bantuk in hngalhnak nan ngei ve lai i a ṭha le a ṭha lo kha nan hngalh ve lai ti a hngalh caah a si, a ti. Satan nih a tukforhnak ah zeidah si kan ti si ahcun nan thi lai lo, Pathian bantuk nan si lai. Satan nih a hmaan lo mi chim lo. Bible nih nan thi lai ti kha Pathian bia a si ko. A hmaan lo mi chim lo. Satan nih hin Pathian bantuk nan si lai ti zong khi hngalhnak timi conscience timi thil a chia a ṭha thleidan khawhnak kha Pathian bantuk in nan ngei lai ti khi a ti hna. Cu tiang ahcun a hmaan lomi minung. Caan tampi ah hruaitu kan nunnak, pumpak zumtu kan nunnak ah hin thil a hmaan ko ṭung nain sualnak lei a kan kalpitu hi kan i hngalh lo karah tampi um tawn. Tui ka chim cangmi thil ṭha kan tuah ko, aa dawhmi kan tuah ko, midang ca ṭhatnak kan tuah ko nain kan nunnak ah sualnak lei ah asilole khi kan thinlung kan khuaruahnak a hmaan lonak lei ah a kan kalpi a kan hruaitu kha an um tawn. Hi cun nu nih khan thingkung kha a zoh i ei duh awk a si kha a hmuh tikah a tawinak kan chim ahcun thingthei kha a lak i a ei. Mah ning zawn ah hin biahalnak pakhat te vun ngeih ka duh. Kei an kan cawnpiak hi Bible ca cu Bible kan zah dih mi si nain te nain phun dang deuh tein ruah dingah sawm kan duh hna. Evi nih khan zei caah dah thingthei kha ei? Nan ruahnak vun chim cio tu. Pathian bantuk si duh caah. Cun tah Pathian tluk si duh caah. A dang um ma rawhnak dang? A hngalmi le a theimi si duh caah. Thawt dawh tuk a lawh caah ei ko lai. Thawt dawh tuk a lawh caah ei duh awk te a si kha a hmuh caah ei. A dang um ti ma? Fim a duh caah. Pathian bantuk si duh. Thawt dawh te a si ti a hmuh tikah a ei. Fim a duh caah a ei. A dang ti ma? Evi nih khan thingthei kha a zoh tikah ei duh awk te mithlang a si kha a duh. Mithlang si kha a si kha a hmuh tikah ei duh awk te ei hiar awk te lei ah a si kha a hmuh tikah a ei. Pathian tluk si kha a duh. Pathian bantuk si kha a duh. Pathian bantukin a fimmi si kha a duh. Mah cucu nihin ni ah hin nangmah le keimah zong nih kan tong zungzal a si. Adam le Evi lawng kan hmuh tawn hna caan caan ah. Adam ruangah Evi ruangah ti bantuk cawnpiaknak kha kan kan thei kan ngai lengmang te kha kha a palh an palh lo tinak nakin ke Adam Evi ti va puhnak ni ah nangmah le keimah zong cu bang cu kan ton zungzal a si. Kha ti si ahcun ka bia tlawmpal te ka vun kir lai i Pathian nih van le vawlei zeizong vialte a ser ti hi Genesis ngan pakhat pahnih chungah kan hmuh a si. Zeizong vialte aa thawknak a si ti si Pathian cu. Pathian cu nunnak i a hram a si. Source, a source of life. Mah cucu nunnak aa thawknak a si ti cu bia sawsawh a lo nain kan nunnak ah thil biapi taktak a si. Kan nunnak hi Pathian in aa thawkmi a si. Phundang kan chim ahcun kan nunnak a ngeitu hi Pathian a si. Phundang kan chim a si si ahcun kan nunnak a uktu hi Pathian a si. Cucaah cun Mirang holh pakhat kan vun i hlan ta ko lai i Our life is defined by God tiah an ti. Pathian nih nangmah le keimah hi aho kan si, mi zei kan si timi Pathian nih bia a khiah a si. Pathian define a tuah. Cucu amah mi keng in sermi kan sinak ah a si. Sihmanhsehlaw Pathian nih zalonnak a kan pek ve. Cucu Eden dum chungah kan ti si. Khakha Bible cawnnak ah kan theih kan theih lo ti si. Nan ei hrimhrim lai lo a ti nain ei khawh lonak ding ca Pathian nih a khammi hna silole hri in a hrenmi hna le he computer bantuk automatic in van ei kho lo ding in a ser hna lo. Hrimhrim in Pathian nih hin thil ṭhalo tuah ding le sualnak lei kal lo ding ah Pathian nih hrimhrim in a kan kham lo. Kanmah tein biakhiahnak ngei ding ah zalonnak a kan pek. Mah cucu Pathian nih zalonnak a kan pekmi cu Adam le Evi nih khan an hman ve i thingthei an ei tikah Pathian bantuk si kha zeidah a lawh lai? Pathian bantukin a fimmi zeizong te a tuahtu phundang kan chim si ahcun kan nunnak kha Pathian nih define a tuah timi dirhmun khan kanmah tein define Pathian bantuk i kan nun define i tuah keimah kan nunnak hi keimah tein kaa uk ko lai timi biakhiahnak a tuah tikah sualnak chung a tlu. Mah cucu sualnak chung i tluknak cu Adam le Evi nih hika zawn ah hin Genesis chungah an kan hmuhsak i nihin ah nangmah le keimah zong nih hin nifate kan tonmi a si. I mah cucu tukforhnak tiah kan ti lai Eden dum chung i tukforhnak cu a tlangpi in phun thum an ṭhenmi a um. Phun khatnak cu Tunai ah pakhat nih ei duh awk te a si ti kha a hmuh tikah a ei a si. Mirang holh in desire for basic appetite tiah an ti i minung hi ayong ngapa a ngeimi kan si ti. Ayong ngapa cu Lai holh in zei kan ti lai hoi ah hmuh theihnak le mei ah phun nga ngeimi kan si. Thawtnam a theimi kan si. Ei le din ah Cu bantuk thingthei, cu bantuk rawl ti bantuk i duhmi hiarmi a ngeimi kan si. Zu, wine, beer ti bantuk zu a dingmi nih zu a thawtnam an duhnak. Phundang in chim sisi ahcun ei duh hiarnak hi minung nih kan i ngeihmi si. Cu ei duh hiarnak cu Pathian nih kan caah a kan pekmi a si nain sualnak lei ah a kan tlukpitu a si kho. Hi kong hi a sau deuh i pehzulh awkah hei chim awkah a um nain kan chim duhmi a dang deuh si caah cu ei duh hiarnak cu Pathian nih a kan pekmi a si nain sualnak lei ah a kan tlukpitu le a kan dirpitu a si ko. Laimi lakah dineinak zu le sa he ciah motor zuri bun motor mok ti bantuk zuri rithai bu ti bantuk le a dangdang ritnak lei ah eidinnak lei ah cun zu bantukin mi ke a ritter theng lo nain tahchunhnak ah Laimi lakah khaini sahdah ti bantuk le muah phunphun kan um tikah kan kan bawm tikah cu nih cun kan orduh hiarnak khakha basic appetite for food tiah an ti silole cu duhhiarnak nih cun kan pum a thurhnawmter duhhiarnak nih cun sualnak lei a kan kalter duhhiarnak nih cun tluknak ah a kan kal pitu a um. A pahnihnak pakhat cu desire for emotional asilole emotional satisfaction tiah an ti i hika cu emotional satisfaction kan ti tikah a phun tampi um i pakhat cu anmah Adam le Evi thingthei an ei dih cang khan an i hngalhmi cu taklawng in an um kha an Taklawng in an hngalh tikah a tuanbia kan va rel si ahcun Adam le Evi kha khat i nupa sual duhnak thinlung kha an ngei i nuva an i cang. I cucu kan emotion timi kan thinlung i kan hei tuarmi i kan diriamhnak kan timi mu thinlung lei in diriamhnak hi a phun phun in um i khati ke nupa sualnak leikap lawnglawng kha si lo tuchan ah hin a bik in mino hna cun nu mino lawng si lo nu le pa kan ca zongah Lai kan ca ai atu ah ke a lar bikmi cu Facebook kan ti YouTube kan ti he tiah Facebook le YouTube kan hmang i mah cucu kan caah ṭhatnak a kan peknak a umnak kha um nain kan emotional satisfaction caah tam tuk kan hman i mi cheu caah cun thil dangdang zongah kan kan hman tikah sualnak lei a kan kalpitu rawhralnak lei a kan kalpitu mi cheukhat caah cun thihnak le lohnak tiang a kalpitu si. Cucu kha kan emotion timi kan nunnak hi kha emotion kan zei kan ti lai kan khansami kan hei i nuamhnak kan hiarnak kha kan i sum khawh lo tikah thil ṭha a si ko mi kha thil ṭhalo asilole sualnak lei ah a kan kalpitu ah an si tawn. Cun fim Pathian bantukin fim a duh tiah nan vun ti kha minung kan nunnak ah hin intellectual desire for human flourishing tiah Mirang nih an ti i minung hi fim a duh ngaimi kan si. Kan nun hi Pathian kut ah vai ap ko loin zingka kan chim kha zumhnak kan timi trust kan timi Pathian i hngatchannak kan timi kannih cu Pathian nih a kan sermi kan si. Kan nun ah hin biapi bik a simi cu Pathian a kan sertu i hngatchan kha si. Sinain Pathian i hngatchan duh loin asilole Pathian i hngatchan ngam loin kanmah fimnak, kanmah thil ti khawhnak asilole Pathian bantuk in mifim kanmah te zei paoh te tuah khawh kha kan i timh tikah sualnak lei ah a kan tlukpitu an i chuah lengmang. Ima cucu Satan nih a timi Pathian bantuk nan si lai. You shall be as God tiah a ti. Mah cucun Pathian nih cun a chim taktak maw? Pathian nih an ti taktak hna maw? Timi biahalnak khan a tukforh hna i Satan bia kha an zumh. Pathian tluk si cu zeidah a lawh hnga, zeitluk in dah a nuamh hnga ti kha an ruah tikah sualnak chungah an tlu ti kha kan hmuh. I cucaah cun kha Pathian dirhmun kha kanmah nih kan airawlh i kan nun hi Pathian nih ukmi Pathian i lamhruainak tangah a nung ding kha kanmah tein kan i uk, kanmah tein kan nun kha hruai kan tim i kanmah tein kanmah kong kha i ceih kan timh tikah kan nun ah hin sualnak lei ah a kan kalpitu an si ti khi hika zawn ah vun chim duhmi a si. I cucaah cun cu tukforhnak silole cu bantuk sualnak, cu bantuk rawhralnak chungin kan luat khawhnak ding caah a lam pakhat a ummi cu ka chimmi, aw kei hi Pathian nih amah mui keng in sermi ka si ti mah le mah i hngalh, differentiation of self timi silole man ngeimi kan sinak i hngalh kha a biapi tukmi a si ti khi hika zawn ah vun chim duhmi a si. I caan tampi cu cu Pathian nih amah mui keng in sermi man ngeimi keimah hi Pathian kutchuak ka si timi kha kan philh tawn tikah kan nunnak ah hin kanmah minung duhnak in khua kan khang tawn i Khrihfabu chung i ṭhithruainak zongah ah keimah nawl in keimah bia in keimah ruahnak in ti bantuk keimah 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 ti khi a tam tuk tikah Khrihfabu chung kan i ṭhithruainak zongah a herh lomi hnahnawhnak rawhnak pawl kha an chuak ṭheo. Ka bia ka vun fun pah lai i Cuti i kanmah le kanmah kan i hngalh lo i Pathian nih man ngei in sermi ka si ti kan i hngalh lo tikah khin minung kan nunnak ah ṭihphannak phunkhat khi kan ngei ti si. Ima cucu minung kan nunnak hi kan psycho kan le kan lungput ning le kan khuaruah ning ah khin a um i cucu ṭihphannak cu thinphannak phun khat cu anxiety tiah an ti. Anxiety cu phun hnih in an ṭhen i phun khat cu acute anxiety tiah an ti i phun khat cu chronic anxiety tiah an ti. Himi kong hi innchungkhar family lei kong he pehtlai in chim ding a dang tein a um nain kan chim duhnak lei ah kan hei kal lai. Kha acute anxiety kha zei kan ti lai, differentiation of self in Pathian mui keng in sermi ka si, kei hi man ngei mi ka si timi kan lungput ah a ṭhawn lo a si si ahcun kha acute anxiety kha duhsah tein a ṭhawng i a donghnak ah chronic anxiety ah chuak. Chronic kan timi cu zawtnak phun khat ah chuak. Tahchunhnak ah ngakchia hi a ngakchiat lio tein nu le pa nih ṭhihmi, rakmi, sikmi, tuk vet bekmi hi an ṭhancho dingah hawi an lo deuh lo ti. Sik lo, tuk lo, velh lo, rak lo mi ngakchia hi an ṭhancho dingah a ṭha deuh, hawi an lo deuh ti si. I cu kong cu chim ding kha dah na nur lai na Laimi kong ah hin ka chim ṭheumi cu Laimi hi Laimi ti tikah aa siahmi hi fale chimh cawnpiak tikah fale tlerh a hmangmi kan si. Ṭhih a hmangmi kan si. Kan fale zei hngal lo tete holh thiam rih lomi kum khat kum hnih kan chimh hna i ngakchia nih cun upa holh zong kha an i fiang lo cu mu. Mah cucu kan chimh hna i an ngaih lo tikah kan khua le kan sang hrawnghrang i mihrut hna khi kan fale ṭhihnak kan hman hna cu khi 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 an seh lai kal pi tiah kan ti hna. Zeihmanh an hngalh lo lio ah khin an thinlung chungah an nunnak ah ṭihnak kha kha anxiety kan timi ṭihnak kha kan rawih hna nu le pa le chungkhar le pawngkam nih. Ka le cun an hei hngalh ko i Laitlang lei ahcun mi fa hna khi kan ṭhih hna cu. Ka mi fa ṭhih cu thong kan tla colh lai cu si lo ve. Ka chim duhmi cu kha ṭihnak phunkhat, anxiety phunkhat kha kan neih tikah chronic ah aa chuah tikah thil dang tampi a va um nain chim duhmi cu kan thinlung chungah hin zawtnak phunkhat bantuk aa chuah tikah Decision timi biakhiahnak tuah kanmah tein biakhiahnak kan tuah ngam lo caan tampi. Thinlung a ra chia mi kan tampi. Mi hmai dir zong dir ngam lo. Bia ka chim lai ti zongah ve ah dir hna nih ruahmi cu ṭha ngai nan dir dir a tlau dih ti bantuk pawl kan um i cucu kan ngakchiat lio i kan nu le kan pa le i an rak kan chimh cawnpiak ti i an kan ṭhihmi an kan tlerhmi ruangah khin a si hnga maw timi research ngai cu tuahmi ruangah cu bantuk i run zulh tikah a lang ngaimi a si. Hika zawn ah ka chim duhmi cu Pathian nih amah muikeng in a kan ser i cu a muikeng in sermi kan sinak ahcun man ngeimi kan si i cu man ngeimi kan sinak ahcun ralṭhatnak a um. Cu man ngeimi kan sinak ahcun Pathian i hngatchannak chan ngamnak a um. Pathian i hngatchan kan timi khi ralṭhat a si ngai ahcun Ralchiat a lo pah nain ralṭhat a si. Mah cucu Daniel te tuanbia cu zan deuh tu ah kan vun zoh hna lai i a hawile pathum kha vun pur ta lo ko hna selaw a hawile pathum kha meiphu chungah kan in paih hna lai tiah an ti. An lehmi hna kha Na kan paih si zong kan paih ko. Meiphu chungin kan biakmi Pathian nih a kan khamh ko lai tiah kan zumh. Cucu hngatchan kan timi si. A kan khamh lo zongah nangmah i na milem cu kan bia lai lo an timi ralṭhatnak kha mah kha si. I mah cu chim duhmi cu Pathian nih kha a mui keng in a kan sermi man ngeimi kan sinak kha kan i tlaih tikah kan ral a ṭha. Pathian kan hngatchan ngam. Midang cungah zumhnak kha kan ngei ngam. Midang cung i ke lungawṭawm le lungrinhnak, lunghrinhnak ngeih te hna hi ngaingai cun ralchiat a si. Mah cucu Pathian muikeng in sermi kan sinak le keimah ah hin man ngei ka si ve ko i Pathian nih a ka dawtmi ka si ko ti cohlan khawh lo i midang va zumh tawn lo kha ralchiat a si. Mah cucu Baibal nih a kan duhpiak lomi a si. Mah cucu ralchiatnak anxiety cu a tam tuk tikah i ṭhithruainak ah hin zeidah a chuak kan ti si ahcun silole innchungkhar zong in i thawk in pumpak innchungkhar in Khrihfabu in kan ti si si ahcun conflict timi a chuak a si. Conflict buainak, mi va zumh lonak, mi va lungrumhnak, va lunghrinhnak a chuah tikah bia i elnak maw buaibainak hnahnawhnak a chuak i conflict a chuah tik poah ah minung pakhat lawng ah conflict um kho theng lo cu keimah le keimah kaa conflict kho lo. Zeiti maw in biakhiah khawh lonak caan kha cu a um nain mah le mah i conflict ngaingai hi a um lo. Conflict a sinak ding caah a dang pakhat kha a hau. Na ruahnak le ka ruahnak aa khat lo i keimah ruahnak a hmaan deuh tiah ka chim i nangmah nih khan na ruahnak hmaan deuh tiah ka chim ve tikah kan pahnih karlak ah buainak a um. Mah cu buainak a chuah tikah thil pahnih a chuak ti a si. Mah cucu Mirang holh in over functioning le under functioning tiah an ti. Over functioning timi cu mi kha va tei va tei va tei va tei keimah rian rian duh seh tiah ti zei paoh te kha midang va tei luhnak lungthin a ngeimi kha over functional tiah an ti hna i Khrihfabu chung i i ṭhithruainak ah hin pastor hi caan tampi ah over functional kan si. Mah cucu over functional cu phun hnih in a ra ve hoi. Kha Pathian muikeng in sermi kan si, man ngeimi kan si timi i hngalh lo i ralchiatnak phunkhat i mi control va tuah i mi kha a tlaih in a tlaih, mi kha a kham i kham i mi kha a tlaih khih i tlaih khih pawl khi over functional phunkhat a si. Ralchia pawl si mi khi. Mei ah politics pakhat te kan chim lai maw? An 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 chimmi an si. Atu America in tamara thar cu kan ngei thlakhat hrawnghrang te a si. An chim cei ngai i Laimi nih hin kan tamara hi a uar ngai zong cu kan tampi nain mi cheukhat nih an ti ve mi kha a ve a rian tuan ning, a biachim ning le te hna an zoh an zoh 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 tikah na ralchiat tak si te. Over functional si. Amah ah hin i lung zei kan ti lai, amah le amah i zumhnak a tlawm tuk caah si. Mah cu tu cu a si le si lo ti cu ve ve a phi hmaan kha an ra tin chim khawh si lo nain hiti an cuanh an chim tawnmi a si. Cu bantuk miralchia si ṭung nain mi kha control a tuahmi pawl cu i ralrin lo ahcun dictator ah an i chuah ti si. Kawlram Iraq i lawng te kan si, ralkap uknak tang eh ṭhangmi kan si. Ralkap nih Kawlram khatuk kum 50 kum 60 tiang an kan tlaihnak cu mipi kha an kan ṭihzah si ti si cu. An ralchia tak ti si ralkap pawl hi. Meithal an i tlaihmi khi an ralchia tuk caah si ti si. I cucu Khrihfabu zong ah hin Khrihfabu zong kha cu politics bia si ti. Khrihfabu zong ah hin pastor te Khrihfa upa te hruaitu hi kanmah le kanmah kanmah le kanmah ah i zumhnak i zumh kan ti tikah confident khi Kawl holh men i seihchiahnak mu kanmah le kanmah kan i seihchiah deuh lo tikah mi nih hin an kan nih sawh sual lai an kan tei sual lai zeiti maw in an kan lan sual lai ti kan phan tikah midang kha control kan tuah hna kan i hngalh lo karah Ima cu caah cun a hram a simi cu Pathian muikeng in sermi ka si. Anih zong Pathian muikeng in sermi a si. Pathian hmai ah kan i khat ko. Man ngeimi kan si veve ko. Cucaah cun i ṭih ding hlei um lo, i zah ding hlei um lo i Pathian nih kan nunnak chungah hman a kan duhnak zawn te ah Pathian nih a kan hman khawhnak a um ahcun kan ti khawh tawk te ti lungput kan hei ngeih tikah thil hi a tluang kho lai. Asinain minung kan sinak ah khati Pathian tluk va si duhnak te hna le Pathian bantuk i a fimmi va si duhnak te hna le kan nun hi kanmah te uk i midang nunnak zong kha va uk ve duhnak kha kan ngeih tikah palhnak rawhnak a chuak tawn. Hi cucu over functional pawl nih cun zeitindah an ti tawn kan ti si ahcun Zeipaoh te kan hngalh dih ti an ti. I know the answers tiah an ti zungzal ti si. Ewa cu mea kan tamara thil cu kun sim si lo. Ka ka fim te ti bak ko cu I'm smart. I know everything. CIA briefing zong a duh lo. Ka hau lo ti ka smart tuk a ti. Chim duhmi cu an nunnak ai cu bantuk pawl cu sipuai an tuah zongah Meh an hlawhtling ngai ko ti si. Ca an cawn zong ah cathiam ngai si ti si, an smart taktak ko ti si. In cuti i an smart ve caah cun midang kha zeitindah an nun awk a si, zeidah an tuah awk a si ti midang kha a mit lawnglawng pek a hmangmi si ti si. Command lawnglawng tuah a hmangmi si ti si. Cun midang kha an seihchiah hna lo, midang kha an zum hna lo. Tahchunhnak ah mino pawl nih hin Thil pakhat khat tuah an timh tikah anmah tein an tuah khawh ve ko ti zumhnak kha an ngei lo ti si. Cucaah cun midang kha he tiah bawmh lawnglawng an duh ti si. Ah na ti kho lai lo, kan bawmh lai, kan bawmh lai, kan tuahpiak lai, kan tuahpiak lai ti kha an duh ti si. Cucaah cun tuan deuh ka chimmi hero si kha an duh. Keimah nih ka thiam, keimah nih ka hngalh, keimah nih kaan tuahpiak hna, keimah nih kaan bawmh hna ti kha an duh ti a si. I cucaah cun midang aiawh khan ṭuanvo kha tampi an i lak i midang kha problem ah an hmuh hna ti si. They see others as problems tiah an ti. Problem lawngte kan kawl i problem va phisin lawng le lawngte khan i tim ti si. I cucu overfunctional pawl an si i cu bantuk pawl cu kanmah Khrihfabu zong ah hin kan i ralrin lo karah hruaitu karlak hin a dang pakhat um mi cu underfunctional tiah an ti. Mah cucu underfunctional cu tuan deuh ka chimmi kan ngakchiat lio ah nu le pa nih an kan ṭhi, an kan tlerh, an kan sik, an kan velh i kan thinlung chungah ralchiatnak kha an kan ruah tikah thil pakhat khat kan ton tikah mi he bia ba i el te hna cun zeiti maw i kan hngalh lonak le kan i kan theih bal lonak hmun i va kal te hna kha kan ṭih i ṭihnak kan khah tikah midang bawmh lawng lawng kha kan bawh ve hoi. Kan tuah khawh ko timi lungthin kha kan ngei kho lo ralchiatnak kan ngeih tikah Khrihfabu chungah pastor kan ti Khrihfa upa kan ti siloah midang i bochannak dependency timi lungput kan ngei ti si. Mah cucu lungput cu tam deuhdeuh kan ngeih tikah a herh lo ah midang sinah ruahnak kha lawng te kha kan i tim ti a si. I cucu hika zawn ah vun chim duhmi a si i pa pathum tiang kan ti pahnih le cheu si ka chimmi a sau deuh sual lai caah mah cucu tiang cu vun dir ta ning law ti hal duhmi bet duhmi a um si ahcun vun hal vun betnak siseh law cun kan chim ciami le Daniel te kong kha kan vun peh hna lai. Um ma? Mah le mah i seihchiahnak thinlung put a ngeimi nih a ruah mah cawlcanghnak phunphai cun mah le mah aa seihchiah lo a ralchia tukmi nih a ruahmi le a cawlcanghnak phunkhat a si tikah khan te vei zeiti min dah luat khawhnak deuh ti bantuk lo maw zeiti min dah ṭhit awk khawhnak ah khan kan ngakchiat lio kan i ṭhanpimi a si cang tikah khan a ṭhit a a har tuk maw? Cun zeiti lam kha dah kan kan cah khe nan thlennak kha kan kan kha A si si. A tawinak hi vun leh ahcun tuan deuh zongah nikum mino conference ah kai nan um ah tiah ka halmi ka si. Mino conference ah khan Bible cacang an rak tarmi cu Johan ngan pariat chung si. Johan ngan pariat chung i minu a sual lio ah an tlaihmi nu lung in thil a kan cheh ding a simi nu kong kha a si. Jesuh nih a timi hna bia kha zei a si kan ti si ahcun nan lakah hin sualnak ka tuah bal lo a timi nih chek sau tiah a ti hna i cu tikah cun pakhat hnu pakhat an i zukphiak tiah an ti kha Baibal chungah kan hmuh kha. Mah ah khan Jesuh nih minu a timi bia a um i kei zong nih sual kan phaw ve lo, a sual bel va sual ti hlah tiah a timi bia kha si. Hi cucu khi a vai ah a tawinak in ka ti nain a Baibal tu kha ka vun chim i cu ti i Pathian muikeng in sermi kan sinak man ngeimi kan sinak kha felfai te i kan i tlaih khawhnak ding caah Baibal holh Biakam Thar holh in kan chim a si si ahcun Jesuh Khrih he i hawikomhnak ngeih, Jesuh Khrih cohlan i Jesuh Khrih he nunṭi i pumpek thlacamnak he nunṭi i zuam kha a lam pakhat cu si. Cucu a lam pakhat tinak nakin lam ṭha bik cucu lam cu si. Cucaah cun Jesuh nih khin Johan thawngṭha ah khin keimah timi kong kha a chim lengmang i a ngan pahlei nga chungah zahan zan zongah thaizing zongah na vun rel kha keimah cu mitsur ruang ka si keimah hin i pe u keimah nan i peh lo ahcun thei nan tlai kho lai lo tiah a timi Jesuh Khrih he i pehtlaih kha cu zei kan ti lai tukforhnak kan ti lai maw cu bantuk ṭihnak phannak le cu bantuk rawhralnak chung i luatnak lam cu si. Cucaah cun Jesuh Khrih nih Johan thawngṭha thum ṭhiamṭhiam ah biatak kha nan hngalh lai i biatak nih cun aan luatter hna lai tiah a timi Johan thawngṭha pariat chung ṭhiamṭhiam ah timi kha mu. Mah kha si Jesuh Khrih hi kan damnak tiah ka phuahtu zong nih an phuahmi hruaitu caah zumtu caah Khrihfami kan caah Jesuh Khrih kan damnak tiah an kan cawnpiak lengmangmi Jesuh Khrih aa khan si. Korin kuat nih panga hleiruk hleisarih chung i mi zeihmanh hi Khrih he i pehtlaih tikah cun mithar a si. Nunning hlun kha a lo cang, nunning thar kha aa thawk cang timi baihat i kan kan zahmi pawl khi atu i kan vun chimmi na vun halmi he a vun i tlai hna i Jesuh Khrih ah hin kan luatnak, Jesuh Khrih ah hin kan damnak, Jesuh Khrih ah hin cu Pathian muikeng kan sinak, man ngeimi kan sinak kan i hngalh ṭhannak cu si. Cucaah cun cu Jesuh Khrih ah cun a nunnak kan zoh tik Filipi pahnih zong cu kan chim lengmang i amah cawnpiaknak zongah kan kan hmuh lengmangmi le kan rel lengmangmi cu khati man ngeimi kan sinak kha a kan hngalhter i cu nih cun midang he a herh lo i bia i elnak le i hmuhthiam lonak, i theihthiam lonak ti bantuk le mah le mah i cawisannak ti bantuk kha tlau in aw anih zong Pathian muikeng Pathian fa kei zong Pathian fa ti i theihthiam i hmuhthiam i rian ṭuan ti thiamnak ding kha Baibal nih a kan cawnpiakmi le a kan hmuhsakmi si ti khi keimah pumpak thazaang laknak zong si. A topic dang deuh te a kal i sinain kan chimmi he vun pehtlaihter ding ah a si. Hal duhmi vun hal tuah. Keimah lawng nih ka chim ma maw? Kei cu zingka an cawnpiakmi deuh in ai tlai mun lai. Hruainak kong ah si i Khrihfabu cu democracy ti ko lai cu mah pungsan in mi tam deuh duhnak in hruai si tawn. Hi meeting zong ah khan mi tam deuh duh ning khan bia chah seh. Kha tikah Khrihfabu chungah kan zumh ding ai dang mi hna hi hi pakhat thil pakhat kan tuah la kan ti tikah hi cu Bible nih a duhmi si lo kan ti hna keimah nih. Hi a dang nih khan hi cu Bible nih cun a duh ko an ti ve hnga kan zumhnak ai dang. Hi kha tikah biana ah zei kan chim hnga ti cun picnic kal kong kan hei ti hna hi. Keimah nih picnic kal cu Bible nih duh lo Bible zong ah um tung lo kan ti hna. Ke biaknak he sa kan ti hna. Hi bia kan van ceih tikah kal ding khan kan chah hna. Kha tikah nangmah na zumh ning keimah in kal ka duh hnga lo kha picnic kha maw? Cu tikah na zumhnak si caah khan na kal lo kha pei lo na ti maw? Asiloah Khrihfabu nan si caah hmunkhat te ah nan tuahmi si caah kha bantuk kha cu Khrihfabu sungphet kan zulh ve awk si ko na ti hnga maw? Zeitin dah mah i ṭhithruainak he pehtlai in sungphet ai dangmi kong zumhnak ai dangmi kong ah hin mah kha sungphet kha kan zulh awk na si ko hnga maw asiloah kan zumh ning tein dah kanmah zumh ning tein dah kan hlan ve ko hnga ti mah kha zeitin dah A si. Mi picnic lawng kha ka ti i picnic theng khi si lo. Si tahchunhnak mu. Okay, a case thil kan tonmi okay, a case pakhat khat nih khin lairelnak zong cu um men lai. Nain a tlangpi huap in keimah ka hmuh ning vun langhter ning law cucu parliamentary phung kan timi he zong aa pehtlai mi si tin ka ruat i parliamentary phung tiah kan ti tikah Khrihfabu hi democracy parliamentary phung in aa hruaimi kan si tiah kan ti i cucu a sullam cu mi tam deuh hnatlaknak mi tam deuh hnatlaknak in biakhiahnak kan tuah lai kan i hruai lai ti khi si. Tikah cucu parliamentary phung cu Bible chungah ummi si lo Bible zong nih a kan cawnpiakmi si lo i hiti i vawlei hruainak kha Khrihfa i hruainak ah kan i lakmi si. Adapt kan tuahmi si. Cucaah cun kan zumhnak le Khrihfami kan khuaruah ning he khan khi hei fonh ton i kalpi kha a hau lengmang i parliamentary phung kan hmang lai kan ti tikah parliamentary phung nih aa ngeihmi pakhat cu mi tam deuh nih an hnatlakmi kha Pathian remruat a si ko tiah kan cohlan lai tinak a si. Tlakpi ko te. Cucaah cun na biahalnak a tawinak an hei let ning law a case pakhat khat nih khan amah le case nih a va ngeih lai nain a tlangpi huap cun Khrihfabu pakhat nan si i cu Khrihfabu pakhat nih thil pakhat khat kong ah nan ceih nan ceih nan ceih i zapi silole mi tam deuh hnatlaknak a um a si si ahcun cu mi tam deuh hnatlaknak cu Pathian remruat a si ko lai ti va cohlan khawh i zuam kha a herhmi cu si. I mi tam deuh hnatlaknak ti tikah hin democracy kong ṭhiamṭhiam cu si i mifim cheukhat nih an ti vemi cu democracy uknak phung i vawleicung uknak phung ah a chiami si ti an ti. Mi tam deuh nih hnatlaknak kan tuah i khua kan khan tikah i ralrin lo ahcun a pial kho ngai an ti. Ke thil a ningcang lo pi kha ningcang lo pi khan mi tam deuh nih khin zeihmanh fian set lo khin a si ko si ko si ko tiin thil a si lo pipi kha mi tam deuh hnatlak an kal kho ve. Cucaah cun meeting chung i bia kan chim tikah kan zumhmi kha khi present kan hei tuah tikah khin a ve chim le langhter ning khi thiam ngai hau ve. Midang kha keimah ka zumhmi hi Bible nih a chimmi bak a si ko caah hi cu a hmaan bak ko timi kan i fiannak kha midang nih an cohlan khawh ve nak ding caah chim khawh ve kha an pi ngai ti si. Ima cucu parliamentary tiah kan ti tikah a chim lo ka chim tawnmi si. Parliamentary timi hi parlia timi le mentary timi biafang pahnih in fonh in a chuakmi si ti an ti. A sullam cu the art of debate ti an ti. Bia i al thiamnak ti khi si. Bia al thiamnak. Bia al kan ti tikah negative in kan nih Laimi nih kan ruah tawn i si lo. Kan hmuh ning le kan ruah ning midang nih an cohlan khawh ve nak ding ca i kan chimmi khi bia al kan timi cu si. Debate kan timi. Cucu parliamentary kan timi hi khi vei British pawl i an hmanmi khi a hram khan ah zoh si cu mu. Zoh law tu British le Canada khi parliamentary phung a hmangmi a tlangpi an si. British ah khin parliament ah meeting an tuah tikah vei ah nan hmuh tawn lai news ah hi hmaitonh bak in kan cabuai um i khatlei party pawl dir i hmaitonh bak in an i sawh chih ko te in chim ko. Dih cang ka khatlei dir ve duh tawk an chim ve khati khan an ruahnak kha an chim i mah cucu tuah cun a ṭha bikmi aa rem aa tlak bikmi kha kawl a si. I sau deuh ka hei le i a tlangpi cun mi tam deuh hnatlaknak kan zul lai te kan ti caah cu mi tam deuh hnatlaknak cu Pathian riantuan a si ko ti cohlan khawh kha Khrihfabu chung kan i hruainak ah ngandamnak a si. Sihmanhsehlaw kanmah i kan zumhmi midang nih an lung a fian khawh ve nak ding ca i kan i chimthiam kha kan ṭuanvo ngan ti pakhat si ve. I Laimi hi chimthiam ngaimi kan um bantukin a thiam theng lomi tho le chim cangka ka an cangka thin hung ruat i ruahmi kha um si ve cu mu kan thin cu a hung lo nain biachim kan thiam lo ti bantuk a um tikah i cucu hal tlak zong a si Khrihfabu chungah ton lengmang mi si. Pakhat pa Laica lei ah khan CACC Laitlang lei CACC Laica kong ah khin Laica cu ceih lengmang cu si kaw meeting an tuah consultation an tuah an tuah an tuah an tuah i ah Laica hi tin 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 kan ṭial lai ti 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 amah zong cu ṭhu ve ko cu mu meeting a ṭhu ve ko i minung tam deuh pi nih hnatlaknak an tuah i nan nih cu ka ti khan ti ko kei cu keimah ṭial ding ti ka ṭial ko lai ti phun kha um ve lo si Khrihfabu zong ah kha bantuk kha um khawh a si i kha bantuk kha pumpak cio zong a si ah a ṭha bik lei ah kawl i cohlan khawh tu cu i zuam a si ṭha. Nang tah? Na kan cawnpiakmi he zong ai sai lo pi zong khi si kho men i Khrihfabu kan Khrihfabu chungah khan a si ti duhnak kha si lem lo maw? Hruaitu hi mipi thinlung ah Pathian nih rian a ṭuan i an kan thimmi kan si ti khi hopaoh hruaitu nih kan cohlan i i asinain kha bantukin a cohlang kho lomi minung zong kha hruaitu ah thimmi zong khi an um kho men ti khi ka zumh i i cucu Khrihfabu ah rian vun ṭuan tikah khan Taluk mifim pa a bia nih kan chimhmi ahohmanh minung hi hruaitu zong a tling um lo timi kha kan tlin lo bu ah khan minung hi ahohmanh vawleicung ah a tling lomi kan um lo bu ah khan hruaitu kan timi ahcun hawinak in thazaang chuah deuh kha kan hau i ah kei cu vai hruaitu si hi ka huam lo asinain vai an kan thim ve caah kum dih hlan cutin ha vai i si awh va ve ko si hei ti men bantuk in mu hruaitu khi a ṭuanmi zong khi minung kan sinak in kan um kho men rianṭuan huamnak thinlung ngei bak lo in mu zei kan ti lai thathawhnak khi Khrihfa rianṭuannak a rak zici ngai mi si tikah thathawhnak zong chunglei ah a um theng lo rianṭuan huamnak zong kha thinlung ah um theng lo mipi nih an kan si khi an kan thimmi kan si tihin va um duah dah seh kum nih a liampi ko lai ti men ruahnak sawsawh in hruaitu kan simi te hna le cucun Khrista kan ṭin ahcun mi nih phundang in kan hmuh lai tiah mi hmuhnak in kan ruahmi te hna hi kanmah pumpak hi ruahnak hmuh i tleh ning in va liam men sawh ko seh kum cu va dih men sawh ko seh ti kan ruahmi te hna hi nangmah nih na hmuh ning ah zeitindah na ruah ve hruaitu cu kan thim hna tikah Bawipa nih a ka tim a ka thim ti thinlung put bang lungthawhnak he Khrihfabu chungah zeidah a ṭha bik lai tiah rianṭuan awk kha kan rak si nain kha bantuk kha si theng loin mi ca zongah thatchiattertu zong kha minung kan sinak in mu kan si kho men kha kha zeitindah hruaitu kha bantuk huam lonak thinlung a ngeimi nih zeitindah a huam lo ning te khan Bawipa nih Thiang Thlarau laksawng kan pekmi kha ei dan dih ko cio tikah khan Khuasa zong kha va ṭin ko seh chim duhmi cu mu rianṭuan khi duhnak thinlung ka ngei lo tiah va ti sehlaw khi mi hmuhnak si loin amah he Bawipa Pathian rianṭuan hi ṭih a nungmi zong a si ve tikah khan zeitindah khi nang nih khin na kan leh khi bantukin minung keimah cung zong khan a si kho men mi si ka huam na lo buin kai si aw sawsawh mi Khrihfabu ca zong santlaihnak a ngei bak lo ah keimah nih ka hmuh tikah khan zeitindah nangmah nih na kan hmuhpiak ning a si. Hruaitu cu thathawhnak hrimhrim hi a hau ve. Ṭuan duh, ṭuan zuamnak thinlung ka hre hruaitu kan cungah hin um a herh tiah nangmah nih khin na kan hmuhpiak mi ka um maw timi kha hal kan duh. Khrihfabu hi ka chim ṭheomi cu aw thil pahnih mu na halnak he direct in van i pehtlai lonak in ka thinlung a chuakmi. Khrihfabu hi a donghnak ahcun Khrihfabu kan si ti kan philh lo awk si tiah ka ti tawn. A sullam cu khi minung sawsawh i kan hei sermi le kanmah duhmi va tuahnak fangfang i a si lo zia kha kan i fian a hau ti ka hei ti tawn i mah cu he a van i pehtlai na biahalnak he aa tlai nawnmi pakhat cu Khrihfabu kan si tikah hin a harnak pakhat cu a har ngainak pakhat cu a kha Khrihfa upa anih nan kha pum zongah na chuak kho theng bal lo chiakha chiakha zong na pe theng lo i hruaitu ṭuan ding ah na tlak lo hi dinter kha a si kho bak lo mi khi si. Cucu Khrihfa kan i hruainak ah kan hei kalpi theng lo cucu vawlei vawlei i hruainak he kan i dan deuhnak. Vawlei i hruainak ah khin cun an ṭuanvo a simi, an rian a simi, an ṭuanvo a simi phuah a si ko. Hi cucu Khrihfabu kan sinak le vawlei sinak a van i dannak. Ka thinlung ah pakhat te ummi cu tin si. Atu i Tuluk mirum pa Jack Ma an timi khi a bia zong nan ngeih ṭheo lai a cheu nih. Harvard University ah voi hra te a sok i an hmu a hmu lo an ti. Atu hi Harvard ah cachim ding phun an I chim duhmi cu rumnak kong ah na halmi lai kan pehtlai lo. Khi million million hrawnghrang asilole phaisa zeimawzat kan ngeih khi cu kanmah nih kan goal khawh, kanmah nih kan tuah khawh caah a si. Khi million, billion te hna phaisa kan kut cungah um ahcun kanmah tuah khawhmi si ti lo. Mi tampi nih khan an kan zumh caah an phaisa tawlreltu dingah ṭuanvo an kan pek khi si a ti. Cucaah cun mirum nih hin billionaire, millionaire taṭhe nih hin kan ralrin deuh khun awk a si, kan fel deuh khun awk zong a si ti. Vun pehtlaihter ka duhmi cu Khrihfabu ah hin Khrihfabu nih ah nang hi cu kan in bochan, nang hi cu khi Khrihfabu hruaitu ding caah ṭuanvo kan in pek tiah thim kan si tikah ruah ding pahnih a um. Pakhatnak cu Pathian nih a ka thim timi a si. Cucu biapi taktakmi si. Pathian nih a ka fial, Pathian fialmi ka si ti i hngalh ruah kha biapi taktak. Cucu kan philh sual, kan thlau sual ahcun kan va i pumpek kan ti ko zongah kanmah ti thil ti khawhnak deuh lengmang kha hmai cungah kan chiah lai. Pathian nih a ka fial ve i keimah i ka tlingtlaknak theng a si lo, Pathian nih hman a ka duh ve caah mipi thinlung chung rianṭuan an ka thim timi Pathian fialmi. Pahnihnak cu atu i ka chimmi trust timi mipi nih an ka zumh, an ka hngahchan timi kha biapi taktak a si. Khrihfabu mi vialte nih an kan zumh i an kan bochan i hngatchan an kan duhmi mu dirhmun si kha kan theihthiam ngai hau. I cucaah cun hruaitu ah thim kan si tikah cu thil pahnih cu kan thinlung chungah kan i chiah si si ahcun kan ti khawh tawk te Vei i pumpek kha cu minung sinak i kan vai zuam lawng si loin amah Pathian mithmai zoh le mipi mithmai zoh in kan si khawh tawk te i zuam tu cu kan ṭuanvo si. I minung cu pumpak cio in biakhiahnak Mah te biachahnak a ngeimi kan si caah kha Pathian kawhauhnak Pathian fialmi a si ti zong kha kan cohlan khawh lo i a mipi nih hin an kan an ka zumh caah an ka hngatchan caah an ka thimmi ka si ti zong kha kan cohlan khawh lo si si ahcun kan ṭuanmi kha sullam ngei lo santlai lo a si ko hnga. I cucu te cu mipi ngai si lo te ka ruah. Dang dah? Keimah kan hal ve duh le. Hal lo cu kum khu lo. Ei, Laimi tampi nih Khrihfa bu Laimi tampi nih tiang mi ka ti ko lai mu. Ruah hnarcheu nih aa ruat hnarcheu nih aa ruat lo ti hin kan ruahmi si. Pianthar hnu ah hin Khrihfabu ah hin Khrihfa nun hei ti le leadership training ti te hna hau lo timi in Bible ca a tling dih ko. Bible ca rel ah a tling ko. Khrihfa nun cawn chim hau lo, leadership training a hau lo timi he Laimi tampi Khrihfabu ah um. Eh, mah he bianabia kan Khrihfabu ah hin hei ta ko si lo kum khat ah hin oi nga Bei kan hei auh hnga. Mu cu khamnak rumro oi nga te a hram thawk in a dong tiang khamnak rumro a taw a lu le taw khe kan hei cawk dih hnga. Khi khi maw a fa santlai deuh hnga maw a tu chimmi pungsan vei Khrihfa nun hei ti bantuk leadership nun hei ti bantuk he a zici ve fiangthar cia zong nih Bible ca va tin ko zong khe a va santlai hna a tluk in a ṭhat timi ruahnak he a um pah cah mi kan Khrihfabu um pah cah khin. Si, ma cucu biapi ngaimi si. I Laimi na ti bantukin Laimi lakah hin tlangpi Laimi lak lawng si lo Khrihfa lakah hin cu pahnih cu tlangpi a kal i a cheukhat khi pianthar nu Jesuh Khrih na cohlang maw na piangthar maw timi khamhnak khamhnak kong chim kha biapi a chiami kan um i a cheukhat hi Khrihfa mi nih Khrihfa nun Khrihfa nuncan ziaza Khrihfa nun le kha biapi deuh a chia in cawnpiak mi kan um. Zei paoh hi kap khat lawng hi cu a ṭha lo tiah mifim nih an kan chim. I khamhnak hi kan herh i khamhnak kong chim le phuan hi kan ṭuanvo nganpi pakhat a si. A chim ning tu cu a lam a phunphun in a um mu. I mi paohpaoh kha an ah khamhnak a herhmi khamh lomi lawng te kan ruah hna i kan kalnak poah cu lawng te kan chim ahcun cucu kap khat lei lawng a kalmi kan si hnga. Cu ve bantukin mi paohpaoh kha a piangthar cangmi, khamh cangmi a ruah i Khrihfa nun lawng te chim kha kap khat lei kal a lo hnga. I cucaah cun a pahnih in kan herh ti keimah pumpak hmuhning a si. Mah cucu Khrihfabu i kan i hruainak ah hin a harnak pakhat a si mi pastor caah. Cute cu pastor dirhmun in ka vun langhter ta lai ti. Khrihfabu kan timi hi kan i cawh pah dih tlakpi cun a piangthar le piangthar lo ti kan ti lai ti. Piangthar piangthar lo timi hi minung nih ri kan hei khiahmi le minung nih zeiti maw i min kan pekmi khi si tikah cu zong cu keimah pumpak cun ka ralring deuh lengmang mi a si. Kan i cawh pah dih tikah Khrihfabu chungah hin kap khat lei lawng i kan kal piak khat nan piangthar lo Jesuh Khrih nan cohlan hau ti chim lengmang chim lengmang chim lengmang kha a ṭhathnemnak a um ve bantukin san a tlaih lonak kha um kho. Cu ve bantukin Khrihfa nun hi Khrihfabu ah kan cawn hrimhrim a hau. I cuticun Khrihfabu chung mi kha piangthar dih tiah ti sulaw ti piangthar dih a ruai Khrihfa nun lawng te cawnpiak tikah a santlaih awk tun a santlaih lonak kha a um ṭheo. Cucaah cun Khrihfabu nih hin buaktlak in kalpi hi aa tim zungzal. Cucaah cun pakhat te vun bet a hau ko lo tiah ka ruahmi cu pastor le evangelist kan i dannak hi cu ka zawn cu si. Evangelist nih hin khamhnak thawngṭha bia an chim, an phuan. Cucu an ṭuanvo zong cu a si tiah kan ti lai. Asinain Khrihfabu chung i Khrihfa nunzia, Khrihfabu chung i i ṭhithruainak le tehnak ah annih Khrihfabu ah pastor an ṭuan ve lo tikah annih caah biapi si lo. Chimnak hmunhma le an chim ding an rian zong ah khan biapi ah a um lo tikah caan caan ah aa sum ve lomi cheukhat nih ah pastor cu le ti bantuk kha a um tawn. I pastor te hi evangelist zong kan si i pastor zong kan si ti khi chim ṭheo a si. I cu belte cu zeitluk in dah buaktlak in kan kalpi khawh ti kha pastor pumpak kan nunnak tu ah hin a vak hngatmi si i kan ṭhawnnak ṭhawn lonak le kan hlawhtlinnak tlin lonak tu cu kanmah le Pathian kan i pehtlaihnak le kanmah i kan ti khawh tawk kan i pumpeknak ah hin a vak hngatmi khi si hnga. I cucaah cun na bia hei leh ahcun kha thil kha pahnih kan herh te ka ruah. I thil cu biapi deuh ah kan chiahmi kha a um tawn i pumpak in Khrihfa nun lei hi biapi deuh ah chiah, nuncan ziaza lei, ṭhanchonak lei, fimnak lei ti bantuk biapi deuh chia le mi khamhnak lei biapi deuh chia ti kha a um kho i a si khawh ahcun buaktlak i kalpi khawh kha kan i zuam awk a si ti keimah hmuhmi a si. Dang tah um lai ma? Ah. Kan pek kan pek hna pek ti cu thil le a man lo ning phaisa kan hmuhmi hi Pathian sinah kan pek tikah hin Pathian nih hin a cohlang hnga maw timi kha pakhat ka vun chim duh. Mah cun pakhat bak cu tahchunhnak ah philh la. Na hal mi cu kan in chim hmasa lai te. Theih si le vun vun dir ṭhan te ko ba. Ningcang lo i kan hmuhmi phaisa hi cheukhat cheukhat kan pek Pathian nih cohlang hna ti si te. Ningcang lo timi biafang hi a sullam hrilhfiah a hau chinmi ah a va tla. Khi a fawinak i lehnak nakin biaruahnak ah ti pathum tling te biaruahnak lei kam in vun kalpi ka duh caah a si. A tawinak in leh ahcun Pathian nih ningcang loin rianṭuan a kan duhpiak lo. Tikah ningcang lo i kan hmuhmi chaw le va in Pathian sinah cheuhra cheukhat kan pekmi cu Pathian nih a cohlan lai tiah ka zum lo. I a cohlan le cohlan lo cu Pathian kut si mu minung nih kan khiak kho lo. I cu zong cu minung kan i ralrin tawn lonak cu ee khika Khrihfabu i khi pastor pa sin i thawhlawm nan pek ahcun nan thawhlawm cu hell ram ah kal ti a chimmi kha kan um ve cucu ningcang si lo. Pathian kut a ummi si cu bantuk cu. Asinain Pathian nih ningcang loin thil tuah le phaisa kawl le khi rianṭuan a kan duhpiakmi si cu fiang tukmi si. I ningcang lo kan timi cu zeitindah a sullam kan hrilhfiah lai ti tu kha a kaupi a um. Ningcang lo kan ti tikah kanmah Laimi hi America dirhmun in ti su te tax return can si ti te tax return can si. Laimi tampi tax return tampi mu kan duh. Tampi mu kan duh ti kan sining si mu. Nanmah ah nan ton lo ton lo kan lo. Kan fale si lo mi kan fale kan ti hna. Asilole kan fale kha midang kan pek hna. Midang kan pek hna midang nih tax return an lak i a mei a phaisa kha kan i cheu. Cheuhra cheukhat kan na pek na pek lo kha cu um seh. Cucu ningcang si lo si lo ti biahalnak ngeih phu si. Cucu America nih nih kan tonmi a mu. Tikah hika America hin system te i a kalmi ram a si. Cu ram ah cun khua kan sak tikah ningcang tein system kan ti cu ningcang ti si cu ningcang te khuasak ve i timh kha Pathian duhmi si hrim lai ti ka zumh. Ka vei ah kan ka ka saya pa ka bawipa pakhat nih a timi cu oh vei ah khi mi nei sin a thei men lai Falam i Victorious boarding a tuahmi kha ka bel tha pa te zong an rak kai bal i Sia Hua Er Sia Hua Er nih khin a ka timi cu pa hlei a ka ti lih hi a hramthawk te chim lo a ṭha bik a ti. Lih kan chim paohpaoh si ahcun cu cu lih kan chim ciami hrawhnak ding caah lih dang pakhat a hau a ti. Mah cucu lih cu vun khuh ṭhan ding caah a dang lih kha a hau ṭhan ti si. Lih lawng te lih lawng te kha aa thawt tikah mi nih khatkhat ah lih timi hi lih cawk khawh si lo ti. A donghnak hi kan lih khawh ti lo tikah kan rak lih ciami vialte kha a rak dih ṭhan a ti. Cucaah cun a si khawh chungin lih hi chim lo a ṭha bik tiah a ti. Cucu midang sin ah va theih chin zong si kho men. Mah cu ka ruah tikah khi zumhnak zong ah hin Khrihfa nun kan timi ah hin Pathian nih lih chim lo te kha kan duhpiakmi si hramthawk te lih kan chim cu chim ṭhan lengmang lih in khuh lengmang lih in khuh lengmang kha si. Laimi hi Laimi hi lih hi kan chim tikah lih chim hi a phung ah kan ruah sual lai ti phan. Na hal duhmi cu cu theng si lai lo nain a vun in tlai ngai lo ti ka ruah. Ningcang loin rian ṭuan, ningcang loin nunmi Pathian nih a kan duhpiakmi si lo. Cucaah cun a si khawh chung in ningcang te i lihchim lo te le dingfel te i nun hi kan i zuam awk si ko ti hi. Cucu keimah pumpak zong minung kan si tikah kan i hngalh lo kar maw kan i hngalh bu ah maw minung kan sinak ah hin lih va chimnak kha lih a si le si lo zong kha tuak loin lih chim ti minung hi kan hmang tawn cu. Ima cucu Bible nih a kan cawnpiak duhmi zong cu Pathian mui keng in sermi kan sinak ah lih a tel lo. Man ngeimi kan sinak ah hin lih le hrokhrawl in thil kan va tuah i min ṭhatnak maw chaw le va maw kan va ngah te hna khi si lo. Man ngeimi sinak hi phaisa in a man khiahmi si lo. Kan sinak ah hin khi zei kan ti lai? Mirang holh in vun hlan ta usih law, it is important to be true to ourselves ti si. Kanmah le kanmah hi zeihmanh lihnak a um lo, i phuhrunnak a um lomi nun kha Pathian nih duhmi cu si. Adam le Evi kha an sual hlan i phuhrunnak an ngei lo. Rul nih nan fim lai ee a ti hna i thingthei kha ei duh awk te a si ti an theih hlan le Pathian tluk si cu zeidah a lawh lai ti an ruah hlan kha i phuhrunnak an ngei hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw Pathian tluk si kha an i zuam i lih in an nun hram kha an van domh tikah an phuhrung. Lih kan chim tikah midang nih an kan hngalh lo hna kanmah le kanmah kan i phuhrung cu. E cutu cu mei a si. Mifim nih hin psychologist pawl nih hin an hmuhmi pakhat cu minung hi an ti. Lih kan chim tikah computer test khawh si te poly vai khi polygraph timi khi palek pawl nih a hmuh an si tikah vai a hmuh sitnak in computer i an sitmi nak khan nan hmuh ko te nan theih ko te. Mah khikhi lih kan chim tikah kan thikal hmaan lo ti si. Kan thikal a rang deuh an ti. Cun kan thikal a ran deuh tikah lih kan chim tikah kan hmai a sen. Cucu ningzah tik zongah a si mu, a si dih ko. Tikah a ningzak maw, lih a chim maw, lih chim tikah hin kan umtu hmaan lo an ti. Hi cucu psychologist pawl nih mifim pawl nih minung kan sining an zoh tikah fiang ngai an chim khawh a si. Hi cucaah cun lih hi cu chim lo ah a ṭha bik. Ka bia donghnak hi lih kong min donghter cu ka siarem pah lo nain tuanbia pakhat te kan chimh hna lai. America khua pakhat in si. A khua ka chim zong kha a herh theng lem lo i Laimi si pakhat rian a ṭuannak in a ṭin lo. A ṭin lo i a ṭin caan zanlei paruk pasarih hrawng hna a si tawn. Anih mah khakha a ṭin ti lo i a nupi kha rianṭuannak a ṭin an pa hmu ti lo a fale le a pa lo nan tikah a thin a phang cu minung si nain a ṭin caan ah ṭin lo phone le a ngei lo ti si. Tikah cun a tlau ti an ruah. Accident ma a ton asiloah pakhat khat nih harnak an pek minung sinak thinphang si cu zan ka phak a si ṭin lo 11 hrawng si ṭin lo mah kha khan ah le poh sin ah palek aa ko tiah palek an auh. Palek an auh i palek cu a ra i kei zong cu kum kei tu cu khual ka si cu mu khual ka si ka ṭhu ve. Palek pa nih cun kha tiah an pa kong cu a hal hna i an pa kong kha a si lo deuh lawng te khan si. A si le si lo tu kha kei cu ka hngal lo cu khual ka si caah cun mah khan si ah zeipaoh si hmanh ah tiah anmah phung ah suimilam 24 tin lo ahcun mitlau cazin ah thanh phung a si lo cu mu. Tikah zan khua dei phot seh tiah an ti i zeihmanh case kha an hong lo. Mah cucun palek pawl zong kha an sia a rem ve lo i si lai. Oh, an nu cu an mitthli a si cang. Zeidah a cang? Accident a tong maw, zei tong maw ti can tikah, lei tikah hlei 12 deng hrawng si lai. 11 hnu zantim hrawng ai. Mah cu hlan lio cun palek kha an rak lut ṭhan i bia an hal cuahmah lio hna khin an pa cu innka a rung i a rung lut ko. Zei poi lo lo ti khin mu. A rung lut i mah khan eh hi amah hi si tiah an ti. Ah khan palek nih khan bia an hal. Bia an hal i khoika dah na kal tiah bia an vun hal thawk khika hin Laimi pawl nih mu ka tlau ti ko ti lih an chimter ka tlau men ti khoika na tlau men ti tikah lih si cang cu lih kha lih vun tau cang tikah khoika na tlau ti a tlaunak kong kha van chim ning tikah zeitindah na si ve ti tikah khan a vai van ning cang in pelek kha mi ṭha si deuh ti lai. Khati a vun phlat tikah khan keimah met pelek si lomi keimah nih khi a fiang ngai cu a biahal ning kha ningcang si lo ti ning kha fiang ngai. E kha ti si cun dam te na rak tlung i hmailei tu cu i ralring deuh cang tiah pelek pa kha a chuak. Ka chim duhmi cu lih hi a hramthawk te chim lo a ṭha bik. Kanmah cio zong ho paoh cio lih nih hin kan nun man a ngeihnak hi lei ah a hrawh a niamter. Nun man ngei kan timi man ngei kan timi hi chaw le va an tah an si lo. Kanmah ah hin i phuhrunnak um lo te i kan nun mi khi man ngeimi cu si. Mah cucu man ngei i kan nun tikah i phuhrunnak a um lo tikah biakhiahnak kan tuah ahhin ralṭha tein biakhiahnak tuah khawh a si. Mah cucu Daniel le a hawile pawl i an nunnak ah zan ah kan va zoh te kan si te. A um lo sile, a si lo silo.